Нохчалла дац шуна тахана, цхьа нохчийн йоӀо сурт чу хӀоттийча цунна кӀел вахана: «Маша Аллах, хьо ма хаза ю. Номер дайтахьа, мажа, мажа дӀаяша, хьо хьакъ долуш вац мажа лело. Ахь нохчий, бусалба дин куц дай». Муха хир ву иштта стаг, цуннал яхь йоцуш, цуннал оьсал муха вер ву стаг, нехан зудаберашца охьа а хевшина, окху чохь эхь ца хеташ, цаьрца эфираш еш шу Ӏар, иза нохчалла дац, иза оьсалла ю шуна, иза кӀилло ю шуна, иза боьрша ца хилар ду шуна, Дала дино хьарам дина хӀума ду шуна. Шен йишин сурташ чу а тийсина интернет чохь, и гушехь, цунна бӀаьргаш тӀе а декъна лелар, иза боьрша ца хилар ду шуна. Нохчи ву ма ала хьо, хьо нохчи вац, хьо гӀуш лелаш вац. Нохчалла ду шуна шен йижарий сий лардар. ХӀума а йоцуш интернет, оццул шу галдехина хилча, хӀара дуьне шайна хьаделхьара, шу-м оха дуьнен тӀехь Ӏалур дацара, цуллал куралла, цуллал боьха дара. Нохчо верг нохчо хила веза. Дина а долуш, тайпа-тохам а долуш, шен йижарий сий ларда а могуш.